Эрэ бүгүн бэс ыйын 14 күнэ Үөһээ Бүлүү улууһун Үс Хоһуун стадионугар дьэ бу Андрей Устинов кэриэһигэр күрэхтэһии буолаары турар. Ону дьэ Владимир Семенович бу тоҕоос буламмын хата бу интервьюларга сөбүлэспиккэ махтанабын уонна дьэ Андрей Устинов туһунан кыратык бэйэн санааҕын ахтан ылара. Аха, ата бу күрэхтэһии буолбута дьоһуннаах дьыала. Эрдэ ыытата апыканамман оруобуна туох балаалта коронавирус булаан алан тохтоолта но быйыл бу ыгым боһоостукта буоллар оруобуна олоҥхо ыһыгынныгар тэрийдибит. Хаамай үрүппүттэн бу 12 улуустан команда кэлбиттэн Өймөкөөнтөн тиийэ Таатталар, Чурапчылар, Мэҥэлэр уонна Бүлүү бөлөх улууһа барыта кэлбиттэр уонна куораттан кэлбиттэр. Онон бу ыччаттарга үрдэ улахан күрэхтэһии буолуо диэн саныыбын. Онно аа-дьуо сылтан сыл аайы ыытыллан аайы традиционнай үрдээх дьоҥҥо туһалаах буолуо күрэхтэһии буолуо диэн бэйэм эрэнэбин. Онон буолуо диэн баҕа санаалаахпын. Уонна оттон Устинов диэн бу үөһээ үлэтин төрүттээх киһи сүүрүнэн дьарыктанан Мэҥэ Хаҥаласка олорор дьарыктаммыта уонна марафонец буолан онно СССР спордун маастар кандидатын уруон толорбута бастакынан Хаҥалартан уонна Мэҥэ Хаҥалас ааттан түөрт төгүл чемпионатка түөрт сылында сборнайга сылдьыбыта сылдьыбыта республика сборнайыгар онтон кэнники хааран баран манна дойдутугар кэлэн олохсуйбута олорбута Дүлүкүгэ уонна манна оһуохайынан онон манан барытынан Дьарыктанааччы үрдэ общественник буолааччы, активнай киһи буолааччы олоххо. Онон кини аатын үйэтитэр таарыччы үйэтитэбит уонна бу чэпчэки этиэчигини хайыннарабыт диэн уопсайынан оннукка Дьэ бу манна икки уоһаттаалаахха хүббэс юбилейнай Манчаары спартакиада буолбута. Онно дьэ ман бу стадиоҥҥа үрдэ улахан дьэ сүүрүүлэр да буолбуттара, хапсаҕай да күрэхтэһиитэ уонна атын да көрүҥнэр. Дьэ ити күрэхтэһииттэн хаамай дьэ өйдөөн хаалбыт түгэннэргин ахтан ылара. Атын бу күрэхтэһиигэ Биһиги хаамыы күүппүппүт диэн били кимнээх көрсүлэрэ сүүрүүлэрэ буллаары. Хардара Трофимованы кытта Наталья Леонтьева үрбүттэрин, онон икки төгүл кэннилэр Хардана Трофимова отой кыахтаахтык кыайбыта. Онон бу быйыл даҕаны сүүрүүгэ бороҕоҥҥо буоларга онно кини бастыҥ санаалаах сылдьар буоллах, кэлэн кыттыбыта уонна эмиэ уверенно кыайда. Онон бу студент күүскэ үлэлээбэккэ турар. Тоҕо диэххэ били туох буолаарын коронавирус буолаарын күүскэ үлэлээбэтэ атаа күрдээх дьоҥҥо популярнай. Киһи аайы күн аайы маны хайын буолар ыччат баҕата буолар, футбол баҕата буолар, сүүрүү баҕата буолар, дьарык баҕата буолар. Онон туохтааҕар тус суйдаабат. Стадион үлэтин үлэлии турар. Онон уопсайынан бу ол күрэхтэһиилэр Манчаары кэнниттэн уопсайынан бу үөһээ үрдээн тардыллан үрдээх элбэх стимул ылан, импульс ылан хайдыы баата хайынна. Онон бу буолаа турар олоҥхо ыһыаҕынан эмиэ дьон түмүстэ, дьон кэлээри сылдьар, онон биһиги бэлэмнэнэ дьабыт. Онон чэ Манчаары курдук эмиэ үрдүк таһымҥа ыытыахпыт диэн эрэллээхпит диэххэ. Ити билин кыра уол дьэ ырыалаабытын, ийэ били туһунан ырыалаабытын, ола хэрэйдии харахтыы сырдаабытын, ити туһунан кырдык ханаан үлэһин эрэ. Ата ше ырыаны айбыт киһи Гольдеров диэн уол баар, Өргөт уола. А кини ыллыыр, онно ше бэйэтэ ыллаабыт. Это үөрэммит иши уол. Бэйэм истэн хоойдум. Үөрэммит. Популярный ырыа бэйэм билэргэ. Үчүгэй ырыа. Онно хас биирдии улуус ини бэйэтин дьоно ырыалаах буолуохтаах. Өрө көтөҕүүлээх. Аҕа омук оннук буолуохтаахпыт. Оччоҕуна биирдэ тахсыахпыт. Киэн тутулаах буолуохпутуна бэйэбитин бэйэбит убаастар буолуохпутуна биирдэ ол тахсабыт. Бу дьэ ахсыс спортивнай оонньуулар дьэ Уус Алдан улууһа Бороҕоҥҥо дьэ ыытыллар тураллар дьэ улуус сүүмэрдэммит командата дьэ кырдык тэрээһин үлэтигэр дьарыктаныы өттүн кырдык сырдатара. Отон биһиги отон спартакиада өттүгэр үрдээх күстээхпит диэн ааппын. Тоҕо били туох паралимпийскай көрүҥҥэ бары кытталлар бу. Ону биһиэхэ отто арый баазат мөлтөх буолан урут күстүкэ кытааччы суох. Гамача билиһик туохха Намҥа улуукка алтыс миэстэ буола дьыппыт. Улахан ситиһиибит ол буолта. Уонна бу ырыга даҕаны иһин туохха вольныйга даҕаны туохха даҕаны иһин чэпчэки атлетика даҕаны кыттыыбыт кыттар киһи элбэх. Оксана били путевкабыт элбэх оҕус. Наһаа бүтэһик буолуопа оттука дьиэхпит диэн. Онон ол гымматтан аа-дьуо хайдах киэн бардахпытына спорт осон үөһээ бүлүк урут улаханнык тохтооботох көрүҥ. Атахсытылла дьыбыт көрүҥ диэххэ. Тояка спорду эҥэрбэттэр да. Эбэскуа саана. Манна хайаан даҕаны били Үлэ диэн маһдьыбычаны бу хапчы. Аны үлэлээбэккэ туу спорт дьарыктан сылдьан дьэ. Ханнары спорду били улаханнык улахан дьыала курдук санаабаттар. Манан бу бүлүү бөлөхтөргө холорхаан бытыгынан дүшшэ биһар ылыбыта, ото хойут ылыбыта. Били кимнээх Семенов Валерий Николаевич үрээн бүтэн кэлиэ кэлиэр дылы хуоҕата. Онон буона онуха отон бэйэт ааҥырдах хонну курдук ото хойут арыллыбыт уонна тустууга даҕаны ото хойут дьарыктаабыттара. Дьиҥинэн биһиги тустууктар бары Чурапчыга үөрэммиттэрэ. Чурапчы школатыгар үөрэн тустуу буолбуттара. Онтон ол дьиҥнээх уонна спортивнай школа диэн суох буолар. Онон туох ыарахан оҕус. Ол гынан туохха уопсайынан бу өйөбүл баар буолан спорт сайдар кыахтаах эбит. Онон биһиэхэ даҕаны аадьу баалабыт баар буоллаҕына дьарыктаан киирбэтэххинэ баар буолуохтара дии саныыбын. Өттө Владимир Семенович бэйэҕит үлэҕитигэр тус дьиэ кэргэҥҥитигэр диэн ситиһиини баҕарабын уонна Үөһээ Бүлүү хамаандата куруук инники көҥү артыня барҕа тылбы этэбин.